Diego lupia ba mani matlal kabi brisa. Pain pali pawisa an karnakira yaptika bui pain main kaikan ba mita. Nanit ba witin kinder mahka las bara sa. An mani raya aula bara witin kul walara ta krikan kabia. Misis Ana bui naiwa klinik ra brih wan. Tukta siknis apu kaia dukiara laki kaikan ra. Tukta nani ba siknis takras kabia sin, aisika an yaptika nani ba daktar ra laki kaikbia dukiara. Brih wan kaia sa mani bilara trip kum pan. Daktar Sintinu bui Diego lupiara laki kaikisa. Wirka an tarkika ba laki kaikisa tawan ba aitani pitka kat auya sapa. Witin nu sa tukta uba wilinkira kum sa. Plun pain pisa an sin kinder ra puli taim eksasais manis daukisa. Tukta mairin an waikna nani al sut ba eksasais daukaia sa ai rayaka ba pain kabia dukiara. Baha lika ai wina bunka nani an dusa nani ba nahki pawaia ba pitka kat pawbia dukiara. Baha pata nani pisa ai watlara walal taim an tutni pata taim sin dusma kum pisa plun nani awarka mitilra. Yaptika bui pata pira ba pyu banira main kaikisa. Witin manka satka tuktika nani ba uya kiandi nani, saklit nani apia, suru nani satka uba piaia apia sa. Tukta kum uba ai wirka uli kaka kau isi taliara sukar takbia. Prisika purara ulbia apia kupia sikniska alkbia almuk takbia taim. Baku sin nitka bara sa witin manka tuktanka nani ba ai yapti, ai aisa an pamilika nani latwanka bri kaia. Tuktan nani bara sa ai watlara pat nani bara ba mita ai kulkara uya pain kulkras sa. Apia kaka rukkira banghwisa upla nani ba witin ra kaikbia dukiara, bara latwan sin kaikbia dukiara. Daktar Sintinu pyu banira aisisa wan pamilika, tuktanka, waikna an mairin nani wina tara an sinska ba main kaikaia sa. Misis Ana ra tingkika sakisa ai luhpia pain paki ba dukiara. Witin ba pain pali nu sa Diego lupia wina tara mainka kaikaia ba ai warkka tara pali kum sa.